Oh ya, jadi memang beutôi lam padé uroe ka likot nyoe memang na saboh akun nyang memvonis bahwa saji lagèe selebgram Aceh sombong, contoh jih lagèe na lôn baca nyan, meunyo salah lôn inan Hadi Ramnit, Awin Syuib, Bari Rufat, Teungku Mail. Ya, ya. Sombong awaknyan segala macam lah kan. Dan lalu seusali inan meunoe, nyang peugah sombong nyan hana gohlom pernah bertemu dengan kamoe. Ya. Jadi gohlom pernah bertemu sehingga jih memvonis bahwa kamoe sombong. Ya, betul, betul. Nah, contoh jih meunoe, lagèe tavonis lagèe lôn keu droeneuh. Droeneuh neuvonis Deddy Corbuzier. Neupeugah Deddy Corbuzier nyan sombong. Sombong. Karena peue, watèe neu-DM droeneuh hana balah. Hana balah. Karena kan hana balah, karena follower Deddy Corbuzier nyan padum M. Padum M sigoe. Jadi tabayangkan laju lam siuroe padum droe awak DM jih. Ya, betul, ya. Jadi kan istilah jih nyang teulat, nyang awai-awai DM kan droe laju nyang hana icek. Betul, betul. Karena meunyoe ureueng ta-follow watèe DM harus taizinkan ilèe. Izinkan, ya. Harus tamong. Nah, meunan. Dan saboh teuk bagi lôn, lôn hana kucok keu saboh hal nyang rayeuk tentang masalah peugah kesombongan, kesombongan segala macam nyan. Karena bagi lôn nyan, kesombongan nyan relatif. Relatif. Tergantung orang yang menilai. Ya. Oh, ureueng nyoe nilai kamoe sombong, wajar mantong. Karena ureueng nyoe gohlom meuturi ngon kamoe. Ya. Nah, meunan cit ngon droeneuh, meuturi ngon droeneuh. Meunyoe ureueng nyang ka meuturi kamoe kan, ka idong lah. Ka idong, contoh jih lôn nyoe. Ka idong. Ureueng na follower, ureueng na follower, tapi tahu sih. Benar. Jadi nyan hanya, tapi nyang lucu jih disebarkan dalam berita nyang lagèe nyan. Tapi hana peue, nyan popularitas jih beutôi. Ya. Ureueng nyoe membantu menaikkan popularitas kamoe cit lah. Ya, ya, betul, betul. Jadi kan, jadi na beberapa lôn baca komentar. Pakon lôn nyang angkat suara. Pakon hana ureueng droeneuh. Pertama, tanyoe ngon. Kan? Nyang geukheun nyan, tanyoe sebenarnya ka leubeh daripada ngon, sahabat. Betul, betul, betul. Jadi tiba-tiba dikheun keu partai tanyoe, pastilah menimbulkan gejolak dari diri sendiri, kan? Gejolak, betul. Jadi lôn tanyong droeneuh, droeneuh mantong sibuk. Makanan lôn sepi jok, tapi kupeugah tu. Ya, betul, betul, betul. Jadi dan sempat lôn baca cit meunoe ki, dari nyang peugöt akun, nyang peugöt berita nyan, dikomen bak video droe keu itu bahwa droe keuh memprovokasi dipeugah. Memprovokasi, peupanas keadaan. Jadi lôn klarifikasi bacut, video nyang dipeugöt lé Oki nyan nyoe kon lôn bela si Oki selaku ngon lôn, tapi video nyan bukan memprovokasi ataupun bukan memanas-manaskan keadaan, tapi dia mengklarifikasi yang bahwasanya apa yang dikatakan oleh seseorang itu tidak benar. Ya, begitu cara menilainya. Tapi alhamdulillah sih, ya, watèe lôn peugöt video nyan, lé nyang dukung lôn. Ya, betul. Ha? Wajib, peue nyang lôn peugah beutôi. Jadi kan 80% rot lôn, 20% tu rot jih. Jadi partai-partai droe nyang hom lah. Ya, betul, betul, betul. Tapi karena ureueng han geupeurabi leumo gob, tak geupeurabi leumo droe. Betul, betul, betul. Angka yang saya lucu jih kan sampai dikheun lôn, lôn nyang peugah-peugah sensasi, bah le follower, dan bah le view bak YouTube, bah le dapat. Ya. Mereka kan nyang peugah provokasi kumpul lagi aman. Nah, cara lain, kumpul lah, kan? Kumpul lagi dah panjang, kan? Nah, cara lain. Ya, sawo ji. Sawo ji. Betul, ya, kan? Betul, betul. Follower ji betul, betul. Buat apa ya? Jadi, bèklah lagèe nyan, kan sama-sama Aceh. Ya. Kasih dah jameun-jameun ka karu bèk lé laén ha. Ya, betul, betul, betul. Kan kau untuk konten kreator Aceh sih, ya, supaya maju lebih. Tapi meunoe Ki, jadi peugah droe keu sebagai mangat le mita péng bak YouTube. Jadi, sebenarnya jih bak YouTube nyoe, ureueng nyoe bèk semata-mata tafokus untuk mencari péng. Nyan nyang difokus lé. Karena meunyoe tafokus untuk tamita péng, apabila tanyoe hana sesuai ekspektasi, hana sesuai dengan taharapkan, tu bisa-bisa tanyoe down. Ya. Down nyan, ye, nyang geukheun bak lagu Don't Let Me Down. Don't Let Me Down. Nah, jadi fokus berkarya tu. Karya. Fokus untuk video-video, buat video nyang jeuet menghibur gob, fokus mita péng. Ya, ya. Nah, lôn pribadi kan, hana fokus mita péng. Oh, itamong péng. Alhamdulillah, artinya nyan rezeki ada usaha nyang bonus. Bonus. Ya, benar. Nah, bahkan pi tentang karya dia nak akan dah bahas bak lagu Aceh Dunia. Projek Aceh Gerget. Aceh Gerget yang akan coming soon. Ya, nak bahas tentang masalahnya. Betul, betul, betul. Jadi, ya, pertanyaan terakhir lah. Saboh teuk lah. Saboh teuk. Dan yang paling penting adalah, karena ureueng mantong bertanya-tanya. Ya? Peue tanya lé ureueng? Peue droeneuh na cewek? Meunyoe cewek, awai na lagi. Awai na. Awai na. Nyan sekitar padum buleuen, sekitar 8 buleuen ataupun 7 buleuen nyang ka likot, na cewek, alhamdulillah. Tapi jinoe hana lé. Hana lé. Jinoe untuk sementara lôn ka menggarisbawahi untuk lebih berkarya lah. Berkarya. Karena selagi cewek nyoe akan trok apabila tanyoe akan siap. Akan siap, ya. Ya. Karena ketika tanyoe pacaran bukan karena kesetiaan, tapi karena kesiapan. Karena kesiapan, ya. Betul. Nyan ureueng seubeutôi jih meunoe ki. Ureueng nyang pacaran keuh nyang dikheun ureueng nyang kesepian. Ya. Ya, karena pakon? Karena pakon? Deungon jipacaran, jih na cewek, na ngon jipeugah haba. Geutanyoe nyang hana pacaran, hana kesepian, na ngon laén. Na ngon laén, ya. Betul, kan, betul. Pemikiran-pemikiran orang-orang. Ya, akhirnya banyak terubah pola pikir. Macam-macam je, macam-macam je. Kan ada juga kan, lewat cewek alay tu. Ya? Beuék foto bak Insta story. Ya, ban lagi. Sampai titik-titik lagi awak ni. Hana bangga aja bagi lôn. Ya, ya kan. Update foto bak Insta story, beuék nyoe, bak foto cewek Insta story, jih beuék bak Insta story karya. Karya. Swipe up. Swipe up. Ya, bangga. Gila ada swipe up dong. Sedih dah Cina ya. Ai, ya. Kuah. Nyang kuah transparan. Lé ganggu video ki. Nyoe peue? Iya. Okey, gimana lagi? Nyang keu saboh bentuk alay. Betul, betul, okey, betul. Makanya, dia kan cit lah tak pamer. Tapi mek pacaran, nikah. Ya, betul, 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 betul. Nyang ka mahak tu sebenarnya. Ya, betul. Tapi nyan aja tak ganggu cit. Karena yang kesenangan orang beda-beda. Ya. Hak orang ya. Hak orang. Betul, betul, betul. Bagi ureueng droe nyang ka pacaran, dia lanjut laju. Nyang ka hana pacaran, bèk pacaran. Bèk pacaran. Tapi meunyo ka pacaran, bèk dua nikah. Bèk dua nikah. Ha, bèk kawin dah. Ya, bèk bongkar mesin dah. Ya, tapi dia pun level tu ya. Betul. Jadi, watèe droeneuh peugöt karya, dalam status droeneuh pacaran, mungkin na beda. Beda. Beda, beda that. Karena meunyoe peureukan lôn watèe awai-awai, meunyoe video-video biasa edit jih bak HP. Ah, HP. Edit bak HP. Jadi, watèe lé pacaran, teungoh tamè edit, tamong lé WA. Bukan berarti menyalahkan. Ya, ya, betul. Tapi kiban tapeugah, inan keu paling pencaharian. Beda jih inan dah. Ya. Tamè edit, tamong WA tu. Lagi di mana? Ka manggu tengok edit. Nah, meunan. Tapi nyang kon jeuet saboh hal nyang mengganggu. Cuman beda mantong. Meunyoe jinoe meunyoe tamè edit ngon HP, ya, jelas. Galak ju hana soe ganggu kan. Glah, glah. Glah, glah ju ya. Ngon ada jak pi mangat. Ah, betul. Dak taduek ngon soe pi bebas. Bebas. Kan. Karena pi lam konteks teman ataupun kerja. Ya, betul, betul. Oke, nyang keuenam dan lumayan banyak. Terima kasih lah. Nyang ka mampir bak channel nyang hana daya nyoe. Betul, betul, betul. Ya, dan bèk dua nonton video nyoe. Ya, betul. Dan bèk dua cit filem Rincong. Ha, lôn, bak channel lôn. Channel Teungku Mail lah. Betul, betul. Dan bèk dua subscribe, like, share, and comment. Ya, betul. Terima kasih. They see me trolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty.